Эхарт дийнахь нах бу Ӏийр болуш цигахьа, 50 шарахьа, лаьтташ, малхехь, цхьа а ӀиндагӀ доцуш, молуш хи доцуш, дууш рицкъа доцуш, охьахууш воцуш, лаьтташ, 50 шарахь. 50 шарахь лаьтта бохург малхехь хӀун ду? Хьан хьекъало тӀедуьтуш хӀума дуй иза? Охьа а ца хууш. Хьан хьекъало тӀедуьтуш хӀума дуй иза, 50 шарахь лаьтта бохург? Хьо тӀаьхьакхуьуш хӀума дуй иза? Иза ирча хӀума ду иза. Амма цу дийнахь валар дац, цундела лийр бац уьш. Хьогах бу уьш, меца бу уьш, амма лийр бац уьш. Цундела ду и цигахьа, и нах тӀебогӀур бу. Дуьххьара Адаман, Ӏалайхиссалам, вайна и деха хьадис хаьа. Юха Нухьан, Ӏалайхиссалам, Мусан, Ӏалайхиссалам, Ӏийсан, Ӏалайхиссалам, и барт-хаттар дӀадоладахьара бохуш. И барт-хаттар дӀадоладахьара, дӀадоладе алахьара цу Деле, и хьисаб дуй, и барт-хаттар хӀунда дира, хӀунда ца дира бохуш болу и барт буй, и хатта цу Деле дӀаболабе ала бохуша, уггар сийлахь болчу цу нахана, Ӏалайхимуссалату вассалам, тӀеоьхур болуш бу нах. Дехьара, хӀай Адам, хьо дуьххьалера Адам вара, Дала хьоьца къамел динера, хьо ялсамани чохь хир вара. Дехьара, Деле барт-хаттар дӀадоладан. Юха хьо дуьххьалера пайхамар вара, хӀай Нухь. Дехьара. Ва Муса, хьо Делаца къамел дина хир вара, дехьара. Ӏийса, дехьара, Ӏалайхимуссалату вассалам. Аьлчи атто йоьхуш бу уьш цигахь. КӀордийна царна, хала ду царна цигахь латта. Амма АллахӀ Дала боху: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Шена лаьа шуна атта хила, ца лаьа шена шуна хала хила. ТӀаккха Дала эцу Къуръан чохь хьадуьйцуш ду хьуна эхарт дийнахь атта хир долу хӀума. Цхьа а хьогах хир воцуш, цхьа а хала хир доцуш, цхьа а кхерам хир боцуш. Цундела Дала муха боху? Царна кхаъ боккхур бу: «ألا تخافوا ولا تحزنوا». Дуьнен чохь холчу хӀуьттур дац шу шайн синош хьаоьцучу хенахь. «ولا تحزنوا», эхартахь гӀайгӀане хир дац шу. Цундела хьадис ма ду диъна: «سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг ву АллахӀ Дала шен Ӏаршан ӀиндагӀан кӀел воккхур волуш, аьлчи цхьа а бала хир боцуш. АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀан кӀелахь волчунна цхьа а бала хир бац, гӀайгӀа хир бац, сингаттам хир бац, догахь ду и эхарт де. Догахь ю и хало. Масала, цхьана меттехь дӀабоьлча тӀом болуш хьо меттехь Ӏаш муха хуьлу паргӀат? Яккхий тоьпаш цигахь етта, ла цигахь ле, хьуна хӀумма а дац, паргӀат Ӏаш ву-кх хьо. Эцу кепара АллахӀан Ӏаршан ӀиндагӀан кӀелахь паргӀат Ӏаш ву иза. Тешамаллехь ву, кхин дӀа ялсамане бен гӀур волуш вац иза. Амма маца хир долуш ду и? Мила ву иза? Цхьаъ царах Делах кхеравелла вилхинарг ву. Делах кхерина вилха верг ву бӀаьргах хи даьлла. Цхьаъ а шен дегӀан дола динарг ву, зина дан аьтто болуш а ца динарг. Важа мила ву? Дела шен дуьхьа дукха везарг. Дела шен дуьхьа цхьаьна Ӏийнарг. Дела шен дуьхьа дукха везаш цу тӀехь дӀасакъаьстина волу ши ваша. Иштта кхидӀа а. Цхьаъ мила ву? Дела шен дуьхьа шен аьрру куьйган лачкъа а деш, аьтту куьйга сагӀа делларг. Иштта кхечу хьадисехь а билгал боху вайна. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш, ченал буьзина болу цхьа а ши ког жоьжахате гӀур бац аьлла. Иштта кхечанхьа кхин хьадис ду, Делан некъа тӀехь цхьа а цхьана сахьтехь гӀароллехь дина волу доза лардеш хилла волу стаг жоьжахати чу гӀур вац аьлла. Аьлчи, Дала: «يريد الله بكم اليسر». АллахӀ Дала вайна атта делла и Ӏибадаташ, вай уьш дича, вай хӀинца дийцина долу и ирча эхарт де, хьуна и хьакхалур доцуш. И цхьа нах хир бу шайна хало йолуша, Адаман тӀе а гӀур бу уьш, Ӏалайхиссалам, Нухьан тӀе а гӀур бу уьш, Ӏалайхиссалам, Мусан тӀе а гӀур бу уьш, Ӏалайхиссалам, Ӏийсан тӀе а гӀур бу уьш, Ӏалайхиссалам, хӀара хьесап дӀадоладе алахь цу Деле, тхо холчахь ду, и тӀебалийна малх бу, хье кхехкаш бу, валар далахьара цигахь лийр болуш бу уьш. Амма уьш бу уьш, хьо цигахь хир вац. ХӀунда ахьа хьайн аьрру куьйгах къайла лачкъош, аьтту куьйга сагӀа делла. Хьо хьуй Ӏачу хенахь Делах кхеравелла хьуна бӀаьргах хи даьлла. Хьайн дегӀан дола деш ахьа зина ца дина. Хьайн Делан дин лардеш хьан ши ког ченал буьзна. Хьайн доза лардеш, хьайн дин лардеш хьан ши бӀаьрг гӀаролехь лаьттина. Иштта кхидӀа а. Дела шен дуьхьа кхин цхьа а дуьненан хӀуманна а доцуш, и бусалба ваша дукха везна хьуна. Цунна къинтӀера а ваьлла хьо. Хьайн хьакъ цо хьаэцнехь, и бусалба волуш. Иштта кхидӀа, ахьа дуьнен чохь и хӀумаш дина, цундела хьоьга Дала хьан де аьлла долу. Уьш хала а дац. Эхарт дийне хьайша муха лиа. Цундела Дала муха боху? والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Шуна ца хаьа шуна, шена хаьа шуна. Аьлча ша тӀедехкина долу и хӀумаш дарий шена а тӀехь къахьегар, къинтӀера валар, со вер вац къинтӀера бохуш хуьлу. ТӀаккха шена а тӀехь къахьегар, мацалла, хьагалла шело лара. Уьш шадерриге хӀумма доцурш ду шуна, эхарт дийнахь хин йолу халоне хьаьжча боху. И шадерриге эцу Къуръанан чохь Дала вайна хӀунда дуьйцу, и халонаш хӀунда юьйцу вайна Дала, юха аьттонаш хӀунда юьйцу вайна Дала? Ялсамани юьйцу Дала, юханехь жоьжахати юьйцу вайна Дала. Жоьжахати юьйцу, юханехь ялсамани юьйцу вайна Дала. Ялсаманин ниӀмат ма дийцина, жоьжахатин Ӏазап дуьйцу Дала. Дика нах буьйцу Дала декъала хила болу Къуръан чохь. Вон нах буьйцу Дала жоьжахати чу бахана дакъаза бевлла болу. И Дала хӀун дуьйцу? Шена шуна аьтто лаьа шуна, эцарах тера ма хилалаш, эхарт дийнахь тӀаккха шуна хало хир ю шуна. ХӀокхарах тера хилалаш, тӀаккха эхарт дийнахь шуна аьтто хир ю шуна. Цундела эцу аятан маьӀна: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر» бохург, АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина долу хӀора Ӏибадат, и хьуна мел хала хетахь, иза эхарт дийнахь хьуна атта хилийтархьама ду хьуна. Хьуна эхарт дийнахь атта хилийтархьама ду хьуна иза. Цундела ма олийла ахьа, хӀара хӀума ас муха дийр ду, хӀара хала ду. Хьо эхарт дийнахь уггар ирча долу и де, эцу дийнахь хьуна атта хилийтархьама Дала таханлера дийнахь тӀедехкина ду хьуна хӀумаш. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.